Laois ag imirt ó thaobh na láimhe deise agus ar deireadh thiar caite isteach aige fear Mhaigh Eo. Agus an chéad cheann buaite ansan ag beirt lár páirce Mhuineacháin. Ach go deas agus Fiona Courtney de réir dealraimh bogaithe suas go dtí an líne leath-thosaigh agus sin rud a bhí á thuar aige Robbie Ó Grífín go mbeadh roinnt athruithe ionaid aige Muineachán. Ach Laois ar an ionsaí anseo anois. Siar anseo go dtí Marion O'Grady ach tá calaois déanta uirthi sin ach roinnt athruithe ó thaobh ionaid aige Muineachán, Robbie. Beireann amach anseo chomh fada le hEmer Fitzpatrick, bean Sheanach Chua, agus a céile comhraic caite dhi go deas aici. Achar céir a gceann san a chaitheamh isteach agus beireadh greim scrogaill ansan ar Martha Kirwan. Anois an ceann seo, fé mar a bhí an ceann deireanach, ach tá an sprioc aimsithe an turas seo. Ana scór aige Mary Kirwan ansan. Buailte amach go lár na páirce agus arís buaite agus tosach maith déanta aige Charlene Graham anseo i lár an líne leath-thosaigh. Buaite isteach arís aige Caitríona Brady. Niamh Lynch istigh, Graham babhta amháin eile i seilbh na caide agus, bhuel, calaois déanta ansan uirthi. Dalta i gColáiste Inbhir i gCarraig Mhachaire Rois agus tá an bheart déanta aici sin leis go slachtmhar agus an cailín nó an dalta scoile tar éis iad a chur ar chomhtharrac. Linda Brennan, an reathaí braite aici Marion O'Grady, Mary Kirwan, ní híoch Gemma O'Connor an captaen agus tá bús ceart fúithi ag goil isteach ana ruathar anois nó riamh ó cad é mar chúl ansan aige Gemma O'Connor ó Thigh Mhochua. Bhuel, bhí sí i bhfad ón gcúl nuair a fuair sí an ceann san ach do chríochnaigh sí go hálainn é. Chríochnaigh sí go hálainn é, abair. Bhuel, ba mhaith mar iarracht aige Emer Fitzpatrick. Críoch agus deireadh na mbeart ná go bhfuil an cuaille buailte arís aige Mary Kirwan. An tarna deis aige Kirwan agus í neadaithe go hálainn sa líontán aici. Thit sé isteach i gcúinne an líontáin ansan. Anois, Angela ní hea Amanda Casey anseo trasna na páirce. Therese McNally agus calaois déanta ar Therese fhéinig. McConnell ansan, an t-aon amháin atá tar éis scór a fháil dóibh agus tá sé sin ardaithe go hard agus go cruinn ag McConnell an tarna pointe aici. Mary Kirwan. Michelle Grimes a d'iarraidh stop a chur léithe sin. Christina Reilly ag teacht trasna ansan agus é caillte aige Reilly. Buailte trasna na páirce an glaoch cloiste. Anois deis eile ar chúl anseo ach tá an pointe faighte ansan aige Kathleen O'Reilly. Bhuel tá Bernie Deegan ar phainéal Laoise le stair mhór fhada. Teresa Swain a bhí sa chúl sa bhliain 2001 ach do bhí Deegan leis ann sna nóchaidí. Anois tá deis eile ar chúl anseo isteach go dtí Niamh Lynch agus é críochnaithe go hálainn ag Lynch, an báideoir ag gabháil chuici amach agus i gcaoch na súl snapaithe léithe agus curtha 'on líon go slachtmhar. Tá na foirne amuigh fé mar a chíonn sibh agus an moltóir i lár na páirce ag prapáil. Tine ar chraiceann aige Muineachán sna neomataí luatha den tarna leath seo. D'iarraidh an bhearna a laghdú beagán ach níos mó ná aon ní eile ábhar misnigh a thabhairt dóibh féinig. Ach tá an chéad ionsaí ansan briste suas agus é seolta chomh fada le Martha Kirwan. Fachta thar n-ais go deas ansan aige Marion O'Grady. Linda Brennan ag rás ach ón gcliathán istigh. Tagaithe trasna agus Tracey Lawlor i seilbh na peile go deas. Tracey agus Linda Brennan an t-aon bheirt i measc na tosaithe ag Laois ná fuil ar chlár an scóir agus sin é díreach an t-athrú déanta. Agus tá san buailte isteach agus é buailte go cruinn thairis an dtrasnán aige Lawlor, bean a bhuaigh Corn Uí Chonchúir fé thrí le UCD. Amanda Casey ag déanamh go maith fé dhó anso. Isteach go dtí Charlotte Brady, Charlene Graham agus tá bean laistigh, an bhean atá díreach tagaithe chun páirce agus é lascáilte thairis an dtrasnán ag Aisling Tierney. An ghluaiseacht is fearr sa chluiche ag Muineachán. Dul an treo eile atá Tracey Lawlor agus an bhean ná fuair oiread agus scór amháin sa chéad leath Tracey Lawlor. Tá 3 cinn as a chéile anois aici. Martha Kirwan isteach anso go dtí Gemma O'Connor. Anois do fuair sí cúl amháin ón dtaobh so den bpáirc agus trasna go dtí Tracey Lawlor. Siúrálta glan agus an bhean b'fhéidir is fearr ar an bpáirc sa tarna leath ar fad, Tracey Lawlor. Sin 1-3 gan aon duine tar éis scóráil ach í críochnaithe go hálainn. Críochnaithe go hálainn, ana-chríochnú ar fad, ana-bhabhta pasála arís, déanfaidh muid caid fada isteach sa chúinne ansan agus ana-phas. Martha Kirwan isteach go dtí na driofúr Mary. Comhimirt ana-dheas arís. Tá raic á dhéanamh ag Laois sa tarna leath. Corcaigh, b'fhearr dhíbh ullmhú. Seolta isteach arís i measc na dtosaithe ansan. Seo bean atá ana-chiúin sa tarna leath, Fitzpatrick. Ach, bhuel, tá sé ar a cumas an ceann san a dh'aimsiú. Emer Fitzpatrick an mhí-ádh uirthi nár fuair sí cúl sa chéad leath nuair a bhuail sí lena dorn agus bhuail sé an cuaille. Ach sí seo an t-ionadaí is éifeachtaí fós, b'fhéidir. Aisling Tierney. Isteach anso anois, Therese McNally. Patricia Fogarty d'iarraidh í a cheansú ansan. Triúr acu timpeall ar McNally siar chomh fada le hAisling Tierney agus é sin caite thairis an dtrasnán, an tríú scór aige Tierney inniu. Anois tá deis anso aige Muineachán buailte isteach, Therese McAnally, Grace Weston a d'iarraidh í chimeád amach agus tá cic saor bronnta. Ní dóigh liom go mbeidh Pat Crutchley ag tabhairt amach mar gheall ar an gcárta buí san, abair. Bhuel, tá cúpla lag-iarracht ar chic saor, ar chic pionóis feicthe againn tráthnóna anso ar Pháirc Bhreifne ach bhí an ceann san ana-dheas ar fad agus críochnaithe go healaíonta aige Charlene Graham ansan. Bhuel, ana-bheartaíocht arís aige Lorraine Muckian, an lánchúlaí. Tá an t-am caite anso ar Pháirc Bhreifne an Chabháin agus siad Laois a bheidh ag féachaint le Corcaigh i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Laois mar sin in uachtar sa tríú ceann des na cluichí anso agus an scór deiridh anso, 4-11 do Laois, 2-7 do Mhuineachán.